nuko ariho bashoboje kunyegeza umwami mwezi gisabo twora twiga mu makaye yego kuko hari hasanzwe hari n'urugo rwiwe ko mutumba nyene wabanga aho umwami niho gira ibirenge agiye kugira kigwa umugano nicyo mugano bavuga ngo agiye kurya amasaka baba kurya umwaka akava hariya akaza kogera hino ibanga yego yitwa mutwoga abami niho yogereza ibirenge mutwoga abami niho yogereza ibirenge aho na hafi y'ibanga harahari n'ubu harahari hitwa mutwoga abami Isumanyenzi rero n'ahantu hari hagenewe kubera imiyenzi ya kera ariyo nyene urufasoni aho bata abakobwa batwaye indaro bataragira kuja kurongoka kera wari umuziro umukobwa asaninda iwabo baca mujana aho hantu bakamutayo ntaciwe mva mu ntara ya Cibitoke nk'umukobwa atwarinda mu ntara ya Cibitoke baca muzana hino yego cyane Burundi bwose turasubiye kubaramutsa nshuti namwe bakunzi ba Inkirebutsi TV tubipfuriza amahoro y'Uwiteka uhora Imana ashobora byose nkuko muriko murabibona ku mashusho ariko ararengana twatembereye twavuye mu ntara ya Cibitoke tugeze mu yindi ntara byinshi rero nibaza ko duhagaze mutama turi kumwe ngaha abaca kubiganira tugira aho turi tugira n'ibindi byinshi cyane bivanye n'ibibazo nateguye kuhava ndamubaza ariko imbere yuko tuduga ku kiganiro nyezina mu nkundire banze ndamwakira turakwambika mutana ndabaramukije nanje meze neza n'amahoro cyane amakuru yanyu ukuri turashima byo kunda kumanza kwidondora badukurikirana ku Inkirebutsi TV yego cyane jewe nitwa Salvatore Sezirahiga n'umukozi w'ihoteli Banga Muzuka hanyuma ndayihagararira nk'umukozi munsi y'abakoresha ba bene televiziyo kuvuga kubunganira bene ikibanza twavuga nk'abajya bakunze kwita abajira cyangwa bagisanganira abo barabyihote mugabo hariho beneyo mugabo we kavuga ati nije nanje ubu nkontorora ibintu byose raporo nje ndayitangarira yego cyane nico gusa sinoca mvaho ndijera bene byo nibo barijera babijera ko nibo bene byo jewe ndi umukozi responsable w'abandi bakozi yego murakoze cyane Salvatore tugire rero aha turihe kugira n'abadukurikira ku Inkirebutsi je ndabivuze bamva bibaza ndiko ndabesha ariko bivyivugiye baca bavyumva nyene yuko je natereye navuye mu ntara y'inja mu yindi ntara turi majana yego cyane aha aya turi mu ntara ya Kayanza hamusanze ibanga hari n'amazu y'abihemana babene televiziyo turi ku birometero 62 uvuye Bujumbura gisagara ca Bujumbura kandi tukaba turi ku birometero 62 nyene tuvuye mu gisagara ca Ngozi yego gisagara ca Kayanza naco gisagara ca Kayanza kiri ku birometero 28 n'ucinjiramwo umugabo ku ntango yo kucinjiramwo ni ku birometero 28 nkuko ni Bugarama nyene mu ntara ya Muramvya ari ku birometero 28 hamwe rero utuntu tw'utubanga nyene twibanga batwumva hitwa Banga yego Banga Muzuga tugere byo kunda kumutubwira ayo mazina Banga ni nkuko twakumva nyene Bugarama ni nkuko twakumva Kayanza cyane yego cyane aha aya mbanje kureka Banga kuko Banga ndakivuga ko byinshi Muzuga naka gace duhagaze mwunyene yego karanatangaje nako nyene kubera kari mu mitumba ibiri tandukanye iyo mitumba rero ibiri tandukanye turi hagati yayo neza na neza kuko n'urubego hava rugorana rw'umutumba n'uwundi ntakuzi canke umwonga ntakuzi
nakasagara nyene kabayeho uko cyane bivanye n'iryo terambere ry'abiheba Imana bahazanye ariko n'imbere yuko abiheba Imana bahazana n'ahantu hagiye harakorerwa udukorwa twinshi kuko guhera mu myaka ya kera cyane harigeze kuba haba abazungu nibo batanguye kuronka aka gace kamuzuga hubaka bahagora imigambi itandukanye cyane leteri fromagerie no kuvuga ihinguriro ry'amafromaji n'amata cyo ni gihe cyakera cyane sinzi ko nabana simvye ibyo mwari kumwamambaza ariko jya ku ntango ya muzuga hamwe nakajya kandi banga mambuze banga mwamutango kuri muzuga tugire banga nacyo banga rero banga hari umutumba witwa banga urenga hanyira turi sahanyire turi ngana hafi mu micungararo naco gituma ihoteli yitiriye uwo mutumba kubera ufise akahise kenshi kandi keza dufata keza ego aho yakukaranga n'akahe nuko ariho bashoboye kunyegeza umwami mwezi gisabo twara twiga mu makaye ego kuko hari hasanzwe hari n'urugo rwiwe ko mutumba nyene wabanga hanyuma mu gihe yategwa n'abansi ibanga niho yashoboye kwinyegeza baramunyegeza abo kuri uwo mutumba banga ushika aratsinda urugamba arashobora kugenda batamutora hano yari inyegeje yego tubavuga yuko nta bene gihugu bico gihe baragize ibanga barahora baramunyegeza barahora pi hanyuma cyane hari ku gitero ca Hirima yego izina banga izina riraje kubera bashoboye kunyegeza umwami ndiko ndasoma mu bitabo cyangwa mu makaye bijya batwigisha ku mashuri bavuga ko umwami yari Muramvya none aka gace kahora akubita banga kahora muri Muramvya nyene canke kari muri Kayanza yaravuye Muramvya ahungira muri Kayanza oya habe namba ikigo ca ibanga hariho urugo rw'umwami kuko mu buke hari urugo rw'umwami nkuko Muramvya hari urugo rukuru rw'umwami n'izindi ngo zambuye za Kiganda gutyo oya n'urugo rumwe barugo umwami bari hasanzwe haragira igihe urumva akaja gukorerayo imirimo ukazi kuyikorera hana handi mwashaka nayo yenda yikubwiya mu nyuma mu bigaje shaka mugigwe ko kuko ari rugwarutse jeje rutazi bya kera umwami ya Hariki yakora iki yarajeje iki mbega yavaho hantu yarasanzwe afise urugo rukuru akaja handi hantu hafise ingo nto gukora yiki mubizi mwabitubwira n'abandi bakavyumvira oya sinja kubabwira ko cyane kubera abandi babyize cyane babwiye ubutohozi no hava sanga ndengeye ariko je mvuga kwijanye n'aka gace turimwo mu byo ushobora gusigura kuko ndabizi sinaba ndengeye ari aba historie je mvuga ibiri mu rusange sangwe nzi na ibindi nabwiye rero ngaha aya urugo rwa mwezi hari urugo rw'umwami urugo rw'umwami abami haragera igihe bagenda urugo rumwe kenshi basanga hariho n'imigigwa ihabera iyo migigwa ihabera hari ahantu umwami yogera agomba je kugira umugigwa umwami yarasanzwe agira aho hantu rero ni aho umwami nk'akarorero aho umwami yogira ibirenge agiye kugira umugigwa w'umugano n'icyo umugano bavuga ngo agiye kurya amasaka baba kurya umwaka akava hariya akaza kwegera hino ibanga yego hanyuma hakaba kandi nuko
hariho ahantu cyane cyane mu gihe cy'iki aho inka ziwe zashoka nsubiye inyuma gatoya aho oya hari ahantu hari umwonga witwa Mutwogabami niho yogeretse ibirenge Mutwogabami nayo yogeretse ibirenge aho na hafi y'ibanga harahari n'ubu harahari hitwa Mutwogabami ni hafi y'ahaduhereye hanyuma akaba rero n'ibigera byabanga aho inka ziwe ngi cyane cyane mu gihe cy'iki amazi atakama kandi ari ku mutumba ayo n'amasite touristique ndiko ndakubwira asanzweho naturere umuntu wese ashobora kugenda akaraba rero ibyo nshatse kuvuga yuko umwami yari afitiye imigirwa hagira igihe yo kuhaza yego twavuga ko mu gihe by'umuganuro bama baje kuwufatira hirya oya yabagiye aho umuganuro wabera ari Muramvya mugaho naho bategurira kugira aje muri uyu mukobwa w'umuganuro yego hari ikintu nabonye hariya nyine tuko turaraba muri ya hoteli yanyu handitse ngo Gisumanyezi hoho bimeze gute ngaha rero ibanga turetse abo Mutwogabami no mu bigera byabanga n'ibindi bibanza by'iratiro ibyo bibanza by'iratiro rero niho oya warumbagije Gisumanyezi rero ni ahantu hari hagenewe kubera imigenzo ya kera ariyo nyene urupfasoni aho bata abakobwa batwaye indaro bataragira kuja kongo kera wari umuzimu umukobwa saminda wabo baca mujana aho hantu bakamutayo ntaje bimva mu ntara ya Cibitoke umukobwa twarinda mu ntara ya Cibitoke baca muzana hino yego cyane Burundi bwose baza hino Gisumanyezi ni kimwe aho bata abakobwa batwaye inda z'ibitwarire ni aho hantu mu Gisumanyezi babataye babishe cyane oya babataye bari bazima ahubwo kugira babakomeshe yego bakazogwayo kumajyamikazi iyo kibanko ubu cyo Gisumanyezi kigikora muko cyakira ku umunsi ngene biba bigenda Mutama Salvatore urakoze cyane kuri iyi nkuru ya kahise reka rero twinjire idonido muri hoteli yitwa gute ariko imbere yaho y'ibyo nabwiye ko ari ibindi bibanza by'iratiro ndendagurire naho nakubwiye ko twari tuvuye mu bibanza byari bigenewe umwami nabwiye aho abatwaye inda z'indaro ariko aha hafi turenganye yuko ari akarere turaba hirya no hino ukabona uturere twinshi hariho n'ibindi bice bya hafi byo kurata nk'akarorero ahantu hari ibuye rya inanguriye urumva warigeze kubikora inanguriye n'ibuye rifise ibyuma umuntu ashobora kwinjira agatembera si ibyumba nyene komitere ko nibuye mugabo ahantu umuntu ashobora kwinjira agatembera ajya mu cyumba kimwe kujya no mu kindi nta bikoko bibaye oya naho nyene habera imigirwa ikomeye ndetse cyane yo kubandwa abantu baje kubandirwayo bakagira imigirwa yo kubandwa bagashikana yego na n'ubu rega hariho abakiriya bashobora kujayo bakabandirwayo ugiyeyo urasangayo ibintu byerekana neza na neza yuko iyo migirwa ibikorwa nubwo batiyerekana ngo bashobora kugenda binyegeje ko bagenda kubera ari mu ntango y'ikibira ahantu baragendayo bakagiye migirwa ahantu nawe bakagendayo hariho abantu bagiterekera no ibintu byo guterekera byavuga kera none ko nimvogera biri mu bibanza by'iratiro abantu bashaka kuja gutemberayo nta jewe nk'ubingiyeyo ahantu hari iryo buye nta kibazo nagirirayo ntasanzwe nterekera oya ingorane gusa bisabira uruhusha mu bajejwe kubera hasanzwe ari
mu ntago zikibira mu cyajejwe na yiniseni yakurikira barabikibira bamenyeshwa hanyuma hatembera nta mafaranga ariko amafaranga abo basabisha na muharire muri reserve nyine naturelle barasibisha mugadateko adahanitse nk'abo bantu dufata ko mwavuze ko hari ibimenyetso byerekana yuko bari abantu bakijana bava kure cyangwa bari mu ntara y'icungararo aho mbwiye ngo kuva mu Cibitoke usanga n'abahe wanyu mu Cibitoke bajaye ko ibyo gutekera ntawe menya ati nabona ko yabyumvise ibyo bikorwa bibera akaba yarabisanzwe abizi kwikintu sinova ngo nibanakaje kubera nakuze ibyo bintu iwacu ntabyo bakigira rero ntabyo nzi cyane mugabo ugiye urabona ibyo bintu by'amafu kabone nkoko ibintu bajanye ukabona ko umugwa ukibikora mbega icyo bavuga byo guterekera hari n'urwaruka rubihajya guterekera bagaca bumva ni nk'ikintu zano gatereka nyene ubundi akaza agatereka hari agatuma mubizi ko duke cyane kuko nyene duke yari nk'udusenga gusaba babijana kugira usabe cyuronka hari abasaba abana babuze imbyaro bakabasaba imana ikindi kintu amatungo niko guterekera nicyo cyitwa guterekera ariko ibibondo nk'abakera ko kuntu bajaye bagiye nyine gusaba ati bampa ikibondo barakironka canke bari kugira twizera ati Imana yo mwijuru bampa umugisha nako kwari gusenga nuko nyene burya iyo zimana bigaca bikurikira acashima ko byabaye ega Imana ya kera nayo yaratanga nkuko niyo gutanga biga tuba dufata yuko Imana dusenga abarundi benshi ubu basenga Imana yo mwijuru yuko yo bari aho hantu navuze kw'iryo buye rya inangurire para ahantu twokwita nk'isengero bavuga ati tuja mu masengero nagasanga nabo bagiye mu isigo mugabo ariko basenga nk'Imana yo mwijuru cyangwa bafata iryo buye nyine ati Imana wewe nyine tubona kuira cyari kibanza cyo gusabiramwo sinovuga ngo isengero ryaje kubera abazungu bavuga ko ari isengero ry'abaya cyari kibanza cyo gusabiramwo Imana sinovuga ko ryari isengero hari ikintu bavuga cyakiranga bavuga ko bari nk'umuntu bari hagati umuhuza w'Imana n'abantu kiranga yari umuntu ko yari umuntu cyane nawe yari nk'ikintu kitaboneka sanze je oya cyava kingwa kwishira kubera muri bya bindi nakubwira ko byo kwishira babantu babinonosoye jewe sino kiboneka icyo nzi nuko numvise kandi ndongereje kicyo nize nuko ahigiriye ibwami uwo mugigo waragirwa cyane kw'icyo gihe cya kera murakoze cyane twaturire kuri hotel yanyu biga matuye ngo yitwa gute hotel Muzuga na centre na Gasagara imitombi ibiri nko kumabitubwiye bigoye no gutandukanya banga mu mutumba banyegejemwo umwami baraza baramurondera akubera abantu baho hambere bagira ibanga umwami barabura bacavuga ati aha tuyise ibanga bigaho je numva ubyumva urabika cyane ubwo nawe uzovyigisha nyuma yandi abakunzi ba Wanyegeje TV n'abazoza mu nyuma yacu bakurikirana YouTube yacu bazobisanga ko kukigana mu duhaye nshatse kuvuga rero nomenya abagize iyi hoteli baba bashatse gushika kuki kugira cyo babyitije byose banga muzogego kuko nababwiye ngaha sigisagara nababwiye kandi yuko cyari kibanza umuryango w'abazungu wiyumviriye wagira inyubako kugira bagire ihinguriro kugira bashobore kurya amata n'amaforomaje rero nyuma yaho sinovuga ngo byavuye kuki uwo muzungu abazungu barahagurishije n'umuryango wa Benetereziya babikira bo mu muryango Benetereziya yego hanyuma uwo muryango uriyumvira kuhagira inyubakwa y'umubano n'izijanye no gusahiriza kubaho kwabo bashobora kubaka ihoteli ubwa mbere yitwa kwita ibwawe na niniya yitwa guest
house banga. guest house banga uko bisa Guest house banga. Hanyuma sinayavuba burya ibikorwa bya mbere na mbere byaba byatanguye mu 86 igihumbi kimwe amajana icenda na mirongo umunani na gatandatu ibitabo bya mbere byatangwa bagiye hotel guest house banga ariko yagiye gutangura neza na neza mu 1989 icyo gihe itanguye yakoze nyene neza bimwe bishimwa nyene nk'inzu yagiye ahantu hameze neza hatandukanye n'ibintu byo mu bisagara hatuje hatekanye ego irakora kandi iranashimwa henshi mu Burundi kuko narijya yari mu mahoteli ya mbere icyo gihe yari mu mahoteli akomeye icyo gihe yaragenderwa cyane abanyamahanga abarundi babishoboye cyane gushika mu myaka 93 intambara ibaye hanyuma ko yari hafi y'ikibira harahungabanye cyane biramena nk'ibizimye bukebuke ariko baguma bakora bukebuke ego hotel banga muzuga banga muzuga ni yababikira bo mu muryango Tereziya ndiko ndaraba ahantu herereye mu cyukuri mwabivuze n'ahantu hatuje namwe bakunze banyegeje TV mu ruko nkuko murabibona amasanamu atandukanye y'aha hantu ukuntu hose hameze n'ahantu hateye igomwe cyane ahantu hatekereje ahantu hatuje cyane ahantu harakabeho kafata namubona ntambaye agakote mugabo akabeho kamufashe ariko n'ahantu hameze neza cyane beka ko dufatiye kubanza nkuko turabona ngaho inyuma yacu ukuntu hameze kugira umuntu aze kuba yoraranga mu hotel yanyu bigenda gute bimeze gute harabadikira muri akingenzi kuri gusati karibu muramuro byiza by'Imana bimeze gute yego cyane cyo kibazo kirakomeye ngaha aya ibanga nk'ubutumwa nyene abikira bafise ibyo bibanza byo kuraramo byakira ingenzi abarundi n'abanyamahanga sinuvaho ni kwa gusa mugabo ibiciro byaho biracirutse cyane ku buryo uwashitse avuga ati ndaruhutse ibiciro biteye ubwoba kandi ndabona kumererwa neza nk'uko waruvuze rero akabeho gakwiye ariko gatanga ubuzima akabeho atari gukiza n'ikije n'ibindi kimenyamenya nabyo babona ko nkubwiye nk'imyaka mvise ntoye yego abana nyinga atari bana byavyo byose bya hejuru ya 55 ariko mbona ucara umujene umusore nyine agiye oya cyane oya ni sawa kakabeko kabira gafasha kabisa turi kwigenekezo ya 18 kwezi kw'icumi mwaka 2024 kuri saha tuko twavugana ko amashambure cyangwa ibyumba cyo kuraramo bimeze gute mwavuze ko dufaranga duke ipataranga ushaka kukibwira abakunzi banyegeje TV ku buryo umuntu yoba ari kubatembera ageze aha hirya ibuke yashobora ati no ngiye kurara kandi nabonye ku Nyegeje TV ibanga muga kaza yiteguye kishika ryama takibazo na kimwe ku mafaranga ngano akoyego cyane nkuko nakubwiye ko kira yitwa guest house twari dufise ibyumba nyene bikeye mugabo izina kugira ibe hotel banga muzuga nuko ibyumba byagwize biye gatoya byo rero byagwiriye ku bushobozi bw'abantu nitwo zitaka kwa gusa kuko niyo twari kuzagusa cyari kuma mu yo ntango bikazoma amazi inzu zikabomoka icyo gihe rero kiye guest twari dufise agasare kamwe kandi gatoya nyuma bongereza ibyumba inzu ya etage inzu igeretse barimo ibyumba bishika 20 hamwe rero niyo sare niniya niyo etage bivujanye n'amategeko y'amahoteli nico gituma yahavuye ihindura izina kava kuri guest kaba hotel rero ubu ya hotel ifite ibyumba birenga hagati ya 30 n'utundi
rero ni waronka ingenzi ntuzoreke kuyirata urumva abantu bari hagati ya 30 n'abarenga bashobora gushika bakarara ibiciro navyo ubuzima urabona ko ubuduga kera zagumye ashaka igihumbi kugira ubuzima bubandanye ubu uya icyumba cyiza kimeze neza turafise impere hejuru turafise suite imwe y'ibihumbi 40 ngana ibyumba hafi 19 y'ibihumbi 15 n'ibindi rero amazu meza kandi ya kera y'akaranga hantu ugenda ukaryama neza wigiye muri saro cyane n'umuryango waho wararaye ugiye mu ijoro amatira gisanga indani ibyo ibyo cyumba nyene ujyanye nk'umuryango umushikira muri saro hanyuma abana bakaba baryama n'umushitsi akaba aryama ibyumba bitatu ibyo byumba bitatu birazimutse icyumba kimwe n'ibihumbi 10 n'umwe ni buri 10 y'umuryango 30 ijoro ryose nico gushika kuri kino gihe murabona ko ibintu biguma bizimba biduga barabizi ko nta muntu umwe atabizi hageze igihinduka gihinduka yego bakunze banyirebutse TV mwavyumvise mukora amaseminaire byane n'amanama ibintu byinshi bitandukanye mushobora kuza murenga 30 mwese mukaryama fresh mushobora kuza mufise umuryango wose abantu bamwe muri hanze y'igihugu murakushobora kuza muzananye n'abashitsi muzananye n'umuryango wanyu muri ko murengana muja Kayanza harakashamba ntimuzo muragenda ijoro banga muzuga niho yibereye ushobora gucukata ubwo nyene babwire neza banga muzuga ahantu herereye neza kuburyo umuntu yoba atahaza avuga ati shitsi bukeye uzoca ugenda ukugera sa nkongera ugasubiremo kandi bakumve neza bagwandukurikirana yego cyane yego nkuko nari nayicishijemo aya nahantu hagati na hagati y'Ubujumbura n'Ingozi aturi kilometero 62 uvuye Bujumbura tukaba no kilometero 62 uvuye Ingozi ahantu hagati na hagati rero aho hoya tuvuye Bujumbura ukarengana centre ukeye bashikira kandi ga centre kitwa Nyamirambo ukarenganye ushikira Ibanga uvuye Bugarama ni kilometero 48 ukora yavuze ariko ni mu makorosi ariko hariho ikimenyetso cyapa cerekana banga muzuka mu makorosi matumuje kuryama bigara ashaka kuza atagikurondera cyafungura hariya akavuga cyakamushitira basanga ni wararaye rero ico rero ku bintu by'ifungurwa ni hahantu ni wabazi wahaciye azahugira noneho bwe bona nawe wahaciye nawe uzovyivugira cyo buranyakira ndabivuga ariko banyakiriye bakoze banyerebutse TV ni babimpa ndabivuga yego cyane ariko rero nukuri uwashitse ntagaye byabifungurwa kabwo uraharo naka kayaga rero yaba twe twoshowe yagashupa yimwe turagatanga hari abantu bazi cyane ngo bana ntanzuga zobaziyo umuntu amafana gusa niki twebwe twanka abazi bakazi twaramo nayo cyayo bakaziborerwa mugabo ibyo tujejwe abantu bafata ico bashaka bashaka amafana bitaboreza barunka bashaka karimo umwambiro kaboneka kavinyu bere ntutujya bukamazi twe na whisky abantu bajya bihereye Imana barakunze gukora tuyoga dukoze mu cyamwa dukoze mu mafuka byinshi bitandukanye aho bajya baduca badukora oya twebwe ahubwo bikora cyane kubidandaza aho tuyumvise tukumva n'indundi turayizana tukabigereza gasongo rimwe na rimwe no kugakora turagakora ariko mugabo kenshi sico gikorwanye mukuru twe ni kuzidandaza cyane umuntu ataraye ngaha bashaka kuva hanze nabakaza kwati kamuje kwitiranira muri namuzuga yego cyane naco nikibujijwe abayo barasokera abo mu bice bya hafi na hafi na cyane ku karanga ka restaurant cuisine ngene bibagira barashobora kuva mu za Muramvya hari amahoteli menshi akava za Kayanza hari amahoteli menshi kaza ngaha tukuyemo yuko ashobora kuba bavuga ati tuvuye mu Yinga tuvuye mu Kirundo tuvuye Ingozi
reka tuje gufungura hageze dushitse hahandi hagati na hagati n'akayago kaje hama tudasinzira turi ku rugendo ego ariko ibindi mufasha n'ingenzi ziba zaje ariko usanga ari nk'umuntu avuye mu bihugu byo hanze ibindi muba muvuga by'akanovera by'iyi hoteli mu Bushaya mu mahoteli aha rero connection yaho mufise ibyumba byo kuryama mufise no kita ka restaurant ko mushobora gufasha abantu bagafungura mufise akono kubaye bashobora gufata aho baruhuki bakinyira agacupa kamwe turetse ibyo kandi nigeze kubicishamwo ko dufise amasalle de conference turafise salle niniya ishobora kwakira abantu bashika 1,300 mushobora kwakira abantu 300 kicarika nk'abantu 80 bicaye neza ku meza hanyuma tukagira n'akandi gasare gatoyi k'abantu bakeyi ashobora kwakira nk'abantu 50 canke 30 bicaye neza ku meza yego bakunze Wanyegeje TV turi mu ntara ya Kayanza ku mutumba bita Banga canke Ibanga ukaba utabika ibanga hano hagiye umuntu nkaje wibika ibanga abo kenera kuza Banga muzuga bocana ari akantu ushobora kubabwira ashobora gukora ko agatelefone aka-email n'ibagari ego kuburyo bashobora ati biranze ntegurira ca cumba c'40 kiri hejuru hamwe nicara mva kayaga kansanga ku gitanda yego cyane ahaya ngiye ngana ni twawusize inyuma email yaho ushobora kuyandika ni bangaguesthouse@gmail.com ni email yaho ka telefone k'akazi nako nyene karahari ariko aje kugira ntizongoye no gusigura noca kuki wanje ayevye ngoroya cyane kuko 6 8 5 6 tumenyeye ko atabantu bavuge telefone mu Kirundi zirabagora ugasanga bazivuze mu Gifaransa 68 50 64 66 nayo nkoresha WhatsApp ingenzi raje iva mu bihugu byo hanze n'umuzungu ntahamenyereye ashitse ngaha asabye ko hahantu matudondagurira mu Gisumanyenzi abati shaka kuhagera ahandi naho hamwe bamwatubira kujya buye bita inangurire nshaka kuhagera kandi mabuze ko ari kuri yoshika nawe nande hano murabisha kumufasha binzi ego cyane ico cyose twagitegekanije turafise abagide touristique twikorako ariko aza ari uko twamuhamagaye twe tuba tubizi ibyo yegizija kugira atembereza abantu tubizi reza tukabubwira site iyiya asaba ikintu ko nubwo ibintu biciro biguma bihindagurika baheza bakavugana bakivuganira bivaye n'abantu bagomba gutembereza ingene bangana n'abaribo yego Tama Salvatore katugushimiye cyane kumanya mushoboye kutonza kujya kushoboye kuganira ariko kaba ari ikintu muba mwashaka gushikiza ku Wanyegeje TV twari tababajije umwanya ni wanyu mushaka yego cyane jewe kuba yumviye kutugenera nari ndabashimiye cyane ndabakengurukira gashimira cyane nabo bari ko ratwumviriza batubona babonye amasanamu y'ahantu biti Banga muzuga yego cyane ahubwo ntumiriro n'abatarahashika ko bohashika ntumiye Murundi n'umunyamahanga wese yumvikira ubundi ko yishikibanga ahabona ibitangaza byinshi akaryoherwa akaruhuka akanezerwa nuko hanyuma mwe namwe mwajyumviye mukaza kutegendera kineka kubakingira ubundi munsi muzogaruka mwafashe hati ihuti kubwo yari nawe nakubwira byinshi cyane kuko ngaha hari uburanga bwinshi cyane karibu n'ikindi gihe uzashike irorere icyiza by'ibanga
ahubwo ikindi kintu twaje ahubwo twifuza ko tuzoshika ahantu hose mwatubwiye binakunze inangurire yusumanyenze hose mwadutembereze tuhereke abakunzi ba Wanyegeje TV nabo ntibabone ko by'ukuri ha hantu habaho kandi ko mutatu cyane gose cyane ko muzodufasha tubafashe cyane turagukengurukiye cyane rero namwe bwo mwadukurikiranye abakunzi ba Wanyegeje TV aha ni ikiganiro cyacu kirangiriye nazwe na mu bindi biganiro byacu byo hanyuma bye bye